Sabka Saath Sabka Vikas no naharwi samung tangwi tongo BJP hapang. Oboni bedek wngwi no srang salo kaisa hohom dodomni pandani bisingtwi Montri okra Biplab Kumar Deb ni yak romwi phiyokjakha Dharmanagar ni Mission Tila o IIDC eba Industrial Infrastructure Development Center. O salo ri dugrawi kwtal center o phiyogwi rwkha Montri okra. Thangnai 2020 bisini March talo TIDC ni bwkhaktwi o IIDC swnamna chengjakmani. 94 raise eba, repeat, 94 raise eba 10 crore 19 lakh rang swbaiwi swnamwi tisajak Industrial Infrastructure Development Center. O center no phiyogwi koktwma thumnai rok bai dadak sidak wngwi Montri okra saka, Industrial Estate phiyokmani wngkha siklarokno samung rwna, amchaini hamkrai khlaina tei joto lukurokni bagwi ajimungni lama swnamnani. Tangwi hwnkhe o amchai Assam Agartala border area kwlaio. Rang kisa baino Assam hasteni manwi khwnwi tubui manano, omo hai hasteni joto lukurokni hamkrai wngnai hwnwi saka Montri okra Biplab Kumar Deb. Kwtal Industrial Estate phiyokjakmani haste lukurokni hamkrai wngnai hwnwi saka Montri okra Biplab Kumar Deb. Industrial estate করা মানে কি নওজোয়ানদেরকে রোজগার দেওয়া, area development হবে, স্বাভাবিকভাবে তাতে মানুষের রোজগার বাড়বে, মানুষের উন্নয়ন হবে এবং সার্বিকভাবে এখানে বড় একটা রোজগারের স্থান তৈরি হবে, কারণ এটা বর্ডার এরিয়া, আসাম থেকে আসার সময় বর্ডার এরিয়া, এখানে সব কিছু খুব কম সহজে পৌঁছে যায়। তো যখন পৌঁছে যাবে তখন এখানে যখন ম্যানুফ্যাকচারিং ইউনিট হবে, তার রেট কম হবে, মানুষের যেটা অনেক বেশি এক্সপেন্সেস হয়, খরচা হয়, সেটা কম হবে, তো স্বাভাবিকভাবে রাজ্যবাসী উপকৃত হবে। O salo montri okrano karwi bo manjak laikha Tangjima tei Baniya bedekni montri Manoj Kanti Deb, TIDC ni chairman Tinku Roy no khobwi kubuni adongrok. Haste haphangni chaitokmung bai kwtal IIDC swnamjakmano twi kha swrwnglaijak amchaini sikla siklirokni simi chengwi tong kosom tongnai lukurok. O salni pandao amchaini kwbangma lukurok kuthum laimani nukjakha. Bureau Report, Kokkhorang.